Бусалба вежарий, вайн ма-хаъара вайна, хаза нехан санна, боккха бала бу кху дуьнен чу боьссина. Хьенан бехкенна боьссина бу иза аьлча, кху лаьтта букъа тӀехь долуш долу адамийн бахьана долуш, Делан оьгӀазло ю ала мегар долуш бала бу иза. ХӀунда вай кхин гена ца девлчий а, вай вайша лелийнарг, вай жимма тӀаьхьарчу хенахь вай муха хилла а, вай Далла муьтӀахь муха хилла а, вай Далла хьалха моццул хьестаделла а, вай маьждигашка ламаз дан мел ихна а, вай хьовса ма-хьевсинехь, вай гӀехь тӀекхуьур долуш болх бу, хӀунда аьлча ша верриге а аьлча, нийса дукхах берш а, дин Ӏаддитина, иза-м кхуьнан цхьаъ дийр дара, кхуьнан цхьаъ лелор дара бохуша, и тӀехьа а теттина, шен синкъерамашкахула ваьллийла, кафешкахула, ресторанашкахула, кхечахьахула, хӀинца АллахӀ Дала массо а дӀакъевлина. ХӀинца ахь сацахьа. АллахӀ Дела Ша вицвеллачу хенахь Ша дагавоуьйтуш ву АллахӀ Дела. Бала тӀебоьссинчу хенахь, бала тӀебоьссинчу хенахь латийна хила долуш долу къа Далла гергахь мел доккха ду хаьий шуна? ХӀунда ду хаьий шуна иза? Кхечу хенелла а, кхечу хенаш дина къанелла а доккха. Дера ду, бала боьссинчу хенахь хьо кхеравала ма везара боху. Бала боьссинчу хенахь, цхьа кхерам хиллачу хенахь, цхьана хӀуманах кхеравала ма везара хьо. И бала боьсучу мукъана а Далла тӀе верза ма везара хьо. Тоба дагада ма дезара хьуна. Хьо кхеллина Дела дагаван ма везара хьуна боху. И бала тӀебеачий а и Дела дагавогӀуш хьуна ца хиллача, хьо кхоьллина хила волуш волу. Тоба дан хьуна дагадогӀуш ца хилча, и бала тӀебоьссина боллушехь хьо Ӏеса лелаш хилча, иза АллахӀ Далла гергахь вуно доккха ду иза. Цундела уггар доккха къа муьлха ду аьлла, даккхий къинош юккъехь, бала беанчу хенахь летина хила долуш долу къинош ду аьлла. Цундела, бусалба вежарий, вай хӀун дан деза аьлча, АллахӀ Делах кхера деза-кх вай. Мичахь ю медицина? Мичахь бу лоьраш? АллахӀ Дала бӀаьргана гуш йоцуш хила йолуш йолу цхьа вирус, хӀо лаьтта букъа тӀе йоссийча, сацо мичахь ду Ӏилманча? Хаьий шуна тӀаккха? Вайна хаьий тӀаккха АллахӀ Дала Шена луучу хенахь, бӀаьрганегӀар туху заманахь хӀо лаьтта букъа тӀехь мел долу адам хӀаллакдийр дуй? Ницкъ хьаьнгахь бу? АллахӀ Делехь бу. Хьал хьенан карахь ду? АллахӀ Делан карахь ду. Цундела дин дӀадуьйцуш доллушехь, ша хьан кхоьллина ву, ша стенна кхоьллина ву ца хууш верг вай, дуьнен чохь воллуш, хӀо дуьнен чохь ша дийна воллуш, жоьжахатен чохь ву шуна иза. Дакъазаллехь ву иза. ХӀунда аьлча бежанел башха, акхарол башха, хьайбанел башха кхин хьекъал дац цуьнгахь. АллахӀ Делах кхера деза вай. Вайна хаа деза, АллахӀ Дала ахь къа латийначу хенахь, хьо дохко ваьллачхьанний АллахӀ Дала хьуна гечдеш ду хьуна. Гечдеш верг ву хьуна иза, къинхетам беш верг ву хьуна иза, тоба къобалдеш верг ву хьуна иза. Хьоьгара къа даьллера аьлла, АллахӀ Дала шен оьгӀазло хьуна тӀе ца йоссайо хьуна. Амма баа ду, и къинош лета а деш, хьо цунах юха а ца волуш дӀавоьдуш валахь, тӀаккха АллахӀ Дела хьуна оьгӀазвахар ву хьуна. ТӀаккха АллахӀ Дала шех дӀавоккхур ву хьуна. Шен къинхетамах, шен диканашех, шен хьуналлех, шен беркаташех АллахӀ Дала гена воккхур ву хьуна, хьо къинош лета а деш дӀавоьдахь. Цундела АллахӀ Дала вай къа дарх Ӏалашдина дац. Хьоьгара къа даьллера аьлла, АллахӀ Дала хьо шех дӀатоттуш вац. Амма баа ду, эцу къинош хьо тоба а ца деш дӀалелаш вуй, АллахӀ Дала массо а шен диканашех дӀахадор хьо. Цундела тоба дан деза, къинош Ӏаддита деза, бакъдолуш, и къинош даиманна летадаро къайленаш хууш хила волуш волу АллахӀ Дела, ахь мел чӀогӀа къайлахдичий а, къайленаш хууш верг ма ву иза, Ӏалламул-гӀуюб ма ву иза, гуттар а къайлаха долу белхаш дойуш ма ву АллахӀ Дела. И Ӏалламул-гӀуюб оьгӀазвахуьйту ахь, къинош эхь летадарций. Хьайна дуьнен чохь сийсазалла хаьржи ахь, кхана долчу къематдийнахь эхартан хьайна сийсазалла хоржуш ву хьо, нагахь санна тоба деш хьо вацахь, хьайгара къа даьллачу хенахь кхеравелла, дог тохаделла, дилха озийна, хьо гӀайгӀане, балане а вахана вацахь, айхьа латийначу къиношна, хьан дог хьо дийне а волуш делла ду хьуна. Хьо велла ву хьуна. ХӀунда аьлча къинош даро хьо меттах воккхуш воцун дела.